La tierra estaba caliente, como si el sol la hubiera hervido durante siglos. Nadie lloró cuando echaron el primer puñado de arena sobre su cara. No hubo rezos, ni gritos, ni despedidas, solo el sonido seco de las palas y el silencio de los que miraban sin atreverse a decir su nombre. Decían que estaba muerta, que se lo merecía, que su gordura era señal de pecado, y sus ojos grandes, llenos de una rabia que aún no sabía usar, eran un mal augurio. Tenía 13 años y aún respiraba cuando la enterraron en una zanja poco profunda, cubierta apenas con ramas y polvo. Lo que no sabían era que bajo la tierra no lloró, no pidió ayuda, solo cerró los ojos y escuchó, primero el latido de su corazón, luego el crujido de los insectos, y más tarde, algo más antiguo, un murmullo que subía desde el fondo del mundo. Una voz que le dijo, no te mueras todavía, aún tienes que verlos arder. Esa noche, el cielo se abrió y llovió con furia. Un rayo cayó tan cerca que partió un árbol en dos, y de entre el lodo, como naciendo por segunda vez, salió ella, cubierta de barro, y respirando como una bestia. Caminó sola bajo la lluvia, con los ojos fijos en el fuego lejano del poblado, y algo nuevo latiendo dentro. No era odio, era destino. Si alguna vez fuiste enterrado por ser demasiado distinto, por tener un cuerpo que otros despreciaban, por ser fuerte cuando esperaban que fueras débil, esta historia es para ti. Suscríbete, no por ella, por los nombres que aún no ha tachado. En el poblado decían que su madre murió de vergüenza después de parirla, que ningún espíritu quiso bendecir aquella carne blanda, ni esos ojos que parecían dos lagunas tristes. Desde niña, la llamaban la piedra gorda, la que estorba, la que no debió nacer. No tenía nombre propio, solo apodos que dolían como latigazos. Mientras otras niñas bailaban alrededor del fuego, ella barría los restos del festín, con la cabeza agachada y el alma llena de silencio. Su padre nunca la miró con ternura. Tenía una cicatriz en la ceja que se hizo la primera vez que ella, con 5 años, lo abrazó sin permiso. Él la apartó de un manotazo, diciendo que la gordura no era digna del amor. Las madres le decían a sus hijas que no se le acercaran, como si fuera contagiosa. Pero lo más cruel no fue el desprecio, fue la risa, esa risa colectiva, constante, que llenaba el aire cada vez que se tropezaba, cada vez que se atrevía a hablar, cada vez que lloraba, porque en ese lugar, el llanto de una niña fea no era tristeza, era entretenimiento. Aprendió a comerse las lágrimas, a masticar el dolor como si fuera corteza seca. Creció más ancha, más callada, más dura, y mientras la enterraban viva, esa misma gente, que no la había abrazado nunca, que no sabía qué sonido hacía su voz, se cruzaba de brazos y decía, una boca menos que alimentar. Nadie la buscó después, nadie preguntó si respiraba. El poblado siguió su vida sin ella, como si nunca hubiera existido, pero el suelo que pisaban, ya la había probado, y pronto, ese suelo les devolvería lo que creyeron enterrar para siempre. La marca en su brazo no era solo un corte ni una herida superficial, era un mapa de dolor y de traición, una herida que atravesaba la piel, pero se hundía mucho más profundo, hasta el alma. Camila tenía 9 años cuando el hombre del pueblo la tomó sin permiso, en una noche sin luna, con la oscuridad cómplice de su silencio. Nadie escuchó sus gritos porque nadie quiso oírlos. La comunidad, acostumbrada a cerrar los ojos ante lo que no quería ver, le impuso un pacto invisible de silencio, como si el dolor fuera un secreto que debía ocultar para siempre. La cicatriz quedó como una marca indeleble, un tatuaje de fuego que ardía cada vez que el sol la tocaba, recordándole que su cuerpo había sido invadido y que ella no tenía derecho a denunciar. Camila aprendió a esconder el brazo bajo mangas largas, a no mirar a nadie a los ojos cuando el dolor regresaba en forma de recuerdos difusos y olores extraños. Pero la herida no fue solo física, se convirtió en una prisión invisible, una sombra que le robaba la inocencia y la confianza en sí misma. Sin embargo, dentro de esa niña herida, algo comenzó a cambiar. No era solo dolor ni tristeza, era rabia, una rabia profunda y silenciosa, que se fue haciendo más fuerte con cada burla,
con cada rechazo, con cada mirada de desprecio. La cicatriz era un recordatorio de que habían intentado borrarla, destruirla, hacerla pequeña para que nadie la notara. Pero el fuego que ardía en su interior era más fuerte que el dolor y la humillación. Cada latido de su corazón alimentaba ese fuego, le daba fuerza y determinación. En la soledad de la noche, cuando el pueblo dormía y el viento cantaba entre los árboles, Camila se prometía a sí misma que algún día esa cicatriz no solo contaría la historia de su sufrimiento, sino también la de su venganza, porque había sobrevivido al intento de enterrarla viva, a las risas crueles, al silencio cómplice, y ahora estaba lista para devolver el fuego. El pueblo era un lugar pequeño, donde todos creían que el tiempo pasaba despacio, que las heridas se olvidaban con el sol, y que las palabras podían quedar enterradas bajo el polvo. Pero Camila aprendió que las heridas que no se ven, las que el viento se lleva y nadie habla, son las que hacen más ruido en el silencio. La burla constante, las miradas de desprecio, las risas que la seguían como un eco cruel. Todo eso acumulaba un trueno dentro de ella, una tormenta que nadie esperaba. Cuando volvió a caminar por las calles del poblado, años después, ya no era la niña que temblaba bajo el sol, ni la mujer que agachaba la cabeza. Su cuerpo era más ancho, más fuerte, y su mirada ya no buscaba aprobación. Pero la gente seguía con las mismas risas, con las mismas palabras afiladas, intentando derribarla con sus burlas. Hasta que un día, el cielo se oscureció de repente, y un trueno rugió tan fuerte que pareció partir la tierra en dos. Las risas se apagaron. El viento se llevó las palabras crueles. En ese instante Camila se volvió un huracán que nadie pudo detener. Sus pasos retumbaron como tambores de guerra, y su presencia, más grande que antes, llenó el aire con una fuerza que asustó a quienes la habían ignorado y humillado. La tormenta que llevaba dentro se desató. No era solo la lluvia ni el trueno que retumbaba sobre el techo de las chozas, era ella misma, volviendo con un poder que nadie esperaba. Camila ya no era la piedra gorda, ni la niña enterrada viva. Era el trueno que regresaba para cobrar cuentas, para cambiar el destino. Y cuando la tormenta termina, el silencio ya no es vacío, es el anuncio de que algo ha cambiado para siempre. El tiempo había moldeado a Camila de una manera que nadie en el pueblo había anticipado. Ya no era la niña torpe y rechazada, que escondía su cuerpo bajo ropas viejas. Ahora su presencia era imponente, su cuerpo ancho y firme, como un roble que desafía el viento. Pero no solo había crecido en tamaño, había crecido en fuego y en furia contenida. Cada kilo que había ganado era un escudo, cada curva, una fortaleza. Los que antes se habían reído de ella ahora bajaban la mirada, sintiendo un respeto temeroso ante esa mujer que parecía hecha de acero y fuego. Camila aprendió a usar su cuerpo, a moverse con la gracia de una tormenta que arrasa con todo, a transformar cada mirada de desprecio en un motor para su venganza. Ella sabía que la fuerza que llevaba dentro era más peligrosa que cualquier arma. En las noches, cuando la luna iluminaba su rostro, recordaba la cicatriz que llevaba bajo la piel, ese fuego que nunca se apagó, y la promesa que se hizo cuando nadie la veía: recuperar su nombre, su dignidad, su poder. La gente del pueblo comenzó a sentir que esa mujer no era la misma que una vez ignoraron y pisotearon. Había vuelto más ancha, sí, pero también más peligrosa, una tormenta que no pedía permiso para arrasar con todo lo que la había herido, y ella estaba lista para tomar lo que le habían quitado, uno por uno, sin piedad ni perdón. Camila ya no era la víctima silenciosa, era la cazadora que emergía del polvo y las cenizas, lista para reclamar justicia con cada paso firme que daba. Bajo la ropa que cubría su pecho, Camila ocultaba algo más que un simple objeto. Era un cuchillo pequeño, forjado con la promesa de justicia y la sed de venganza que ardía en su alma. No era un arma común. Su hoja estaba grabada con símbolos antiguos, regalos de un anciano sabio que le había enseñado a transformar el dolor en poder. Cada vez que el frío viento atravesaba el pueblo, Camila apretaba el mango con fuerza, recordando las noches en las que el miedo intentó vencerla, cuando la traición la había dejado casi enterrada, pero viva. Ese cuchillo era su pacto,
un recordatorio de que no volvería a ser una víctima silenciosa. Con él, ella guardaba la memoria de cada lágrima derramada, cada insulto susurrado a sus espaldas, y cada golpe invisible que le intentó romper el alma. En la oscuridad, cuando nadie la veía, acariciaba la hoja y sentía cómo el fuego crecía dentro de ella, listo para liberarse. No era solo un instrumento de venganza, era el símbolo de su transformación, el poder de una mujer que se había levantado de las cenizas para reclamar lo que le pertenecía. Cada latido de su corazón era un tambor que resonaba con la fuerza del cuchillo bajo su pecho, anunciando que la tormenta había llegado y que nadie estaba a salvo. Camila ya no vivía con miedo, sino con un propósito claro: hacer pagar a quienes creyeron que podían enterrarla viva y olvidarse de ella, porque el cuchillo no solo cortaba la carne, cortaba el velo de la impunidad y la mentira que había protegido a sus enemigos. Y con cada paso que daba, el filo brillaba con la promesa de una justicia tan implacable como el desierto, que la había visto renacer. Durante años, los hombres del pueblo miraron a Camila con la arrogancia de quienes creen que el silencio es la sumisión más profunda. Se burlaban de su cuerpo, de su presencia silenciosa, de esa mujer que parecía resignada a cargar con el desprecio y el olvido. Pensaban que sus ojos bajos y sus palabras medidas eran señales de miedo o debilidad, y por eso se atrevieron a pisotearla, a usarla como si fuera invisible. Pero dentro de ese silencio, Camila estaba cocinando una tormenta. Cada mirada despectiva era un combustible más para su fuego interno, cada palabra mordaz, una daga más que hundía en su memoria. Aprendió a escuchar no solo con los oídos, sino con el alma, entendiendo los planes, las traiciones, las falsas alianzas. Los hombres que alguna vez la despreciaron, que creyeron tenerla domada con su silencio, no sabían que Camila guardaba en su pecho no solo un cuchillo, sino una voluntad inquebrantable. La sumisión que ellos creían ver era una coraza, una estrategia para sobrevivir y prepararse para el momento en que alzaría la voz y las acciones. Porque la venganza no es ruido vacío, es el golpe silencioso que parte los huesos del orgullo. Una noche, cuando el pueblo dormía, Camila decidió que el silencio había durado demasiado. Con pasos firmes, dejó atrás la sombra que creían que la cubría, y se convirtió en el trueno que hizo temblar a aquellos que la habían ignorado y herido. Susurros empezaron a correr por las calles, historias de una mujer que ya no callaba, que ya no se dejaba pisar. El silencio, finalmente, había sido roto, y no por miedo, sino por un grito que no se apaga: justicia. La traición más dolorosa no llegó de un enemigo desconocido, sino de alguien que una vez Camila consideró su sangre, su propia hermana Lila. Entre las grietas de su pasado, Lila se había alejado, empujada por la ambición y el deseo de escapar del pueblo que las había condenado. Todo cambió el día que un hombre blanco apareció en sus vidas, con promesas de riqueza y poder que parecían un oasis en medio del desierto árido de su realidad. Lila, cegada por esa promesa, decidió vender el alma de su sangre para escalar un poco más, para ser aceptada donde Camila siempre fue despreciada. No fue una traición de palabras, sino de actos ocultos en las sombras, susurrando mentiras al hombre blanco, entregando secretos que podían destruir la frágil red que Camila tejía para su venganza. Cuando Camila descubrió la verdad, sintió que el cuchillo bajo su pecho se hundía más profundo, no por el filo, sino por la decepción. Aquella mujer que una vez había sido su hermana ahora era la chispa que podía incendiarlo todo. Pero también comprendió que la traición era parte del camino que debía recorrer para renacer. No era solo una herida, sino un llamado para demostrar que la fuerza de una mujer no se mide por las espaldas que la sostienen, sino por el fuego que arde en su interior, incluso cuando la soledad parece la única compañía. Esa noche, bajo la luna que bañaba el pueblo con su luz fría, Camila tomó una decisión: enfrentaría a Lila, no con odio ciego, sino con la fuerza de quien ha aprendido que el verdadero poder es reclamar su verdad, sin importar cuántos la traicionen. Porque la venganza no es solo castigo, sino la manera de sanar la herida más profunda y recuperar el nombre que nadie debía borrar. La noche en que Camila decidió que su venganza ya no podía esperar, el viento soplaba frío y cargado de secretos. En el silencio absoluto, se adentró en el viejo cementerio del pueblo,
donde las tumbas olvidadas eran testigos mudos de historias enterradas en el olvido. Allí, con manos temblorosas pero decididas, recogió cenizas de una tumba que nadie visitaba, una ceniza negra y fría, como el recuerdo de la injusticia que la había marcado desde niña. Frente al espejo roto de su habitación, comenzó a pintar su rostro con esa ceniza, trazando líneas oscuras que parecían llamar a los espíritus de aquellos que nunca fueron escuchados. Cada pincelada era una promesa, la promesa de que el polvo de las tumbas daría fuerza a su cuerpo y valor a su alma. La ceniza no solo manchaba su piel, sino que encendía un fuego invisible, un fuego que le recordaba que la muerte no es el fin, sino el principio de algo más poderoso. Al mirarse, Camila ya no vio a la niña rechazada ni a la mujer ignorada, vio a una guerrera renacida, una sombra que caminaba entre la vida y la muerte, lista para desatar la tormenta que llevaba dentro. Aquella noche, con el rostro marcado por el polvo de la muerte, Camila salió al mundo, no como la mujer que una vez enterraron viva, sino como el trueno que anuncia la tormenta. Porque la venganza, pensó, no solo es fuego y cuchillo, sino también la fuerza de quien se niega a desaparecer en el olvido. La luna llena colgaba en el cielo como un ojo vigilante, iluminando el sendero donde Camila se movía con la precisión y la gracia de una sombra. La noche era su aliada y el silencio su cómplice. En el claro del bosque, rodeada por árboles que parecían susurrar secretos ancestrales, comenzó la danza que había aprendido de las antiguas mujeres de su tribu, una coreografía que no solo era movimiento, sino rito y venganza. Cada paso que daba era un golpe contra los fantasmas que la habían perseguido, una promesa de que aquellos que le habían hecho daño sentirían el peso de su furia. El aire se llenaba con el ritmo de sus pies descalzos, un latido que se mezclaba con el susurro del viento y el crujir de las hojas secas. Sus brazos dibujaban círculos en la oscuridad, como si estuviera tejiendo un hechizo invisible que atraparía a sus enemigos en su propia culpa. Mientras danzaba, las sombras parecían cobrar vida, extendiéndose para protegerla y al mismo tiempo acechar a aquellos que creyeron que podían ignorarla para siempre. La danza no era solo venganza, era transformación, era la expresión de una mujer que había sido enterrada viva, pero que ahora renacía con cada movimiento, con cada suspiro, con cada latido. Los ojos de Camila brillaban con fuego antiguo, la misma llama que había ardido en sus ancestros y que ahora le daba fuerza para enfrentar el destino que le habían impuesto. En esa noche, entre lunas y sombras, la mujer que nadie quiso ver empezó a ser leyenda. La danza era el preludio de la tormenta que iba a desatar, un ritual de muerte que nadie olvidaría. Cada nombre en la lista era una promesa, un susurro de venganza que Camila llevaba tatuado no solo en la memoria, sino en la piel misma. Desde que había decidido que la injusticia no quedaría impune, había comenzado a marcar con un cuchillo las letras de aquellos que le habían arrebatado la dignidad, la paz y la infancia. Cada corte era doloroso, una herida que ardía en su carne, pero también un recordatorio constante del poder que estaba tomando para reclamar lo que le pertenecía. Los nombres de los hombres que la humillaron, de la hermana que la traicionó, de los que la enterraron viva y la olvidaron como si fuera polvo, aparecían grabados con tinta de sangre y fuego, un lenguaje que solo ella podía leer y comprender. No era solo un acto de venganza, sino un pacto sagrado con su espíritu. La lista era su mapa, su guía para la justicia que vendría. Al tocar la piel marcada, Camila sentía el latido de cada historia rota, cada mentira que la había mantenido cautiva en un mundo de silencios. Pero también sentía la fuerza que esa memoria le daba, el combustible para seguir adelante sin temor. Cada nombre era una promesa de que uno por uno caerían, que la impunidad terminaría en la sangre de quienes la habían subestimado. La carne marcada se convirtió en su escudo y su espada, un símbolo de la mujer que había renacido de la tierra misma y que ya no pedía permiso para existir. Nadie olvidaría jamás la historia de la mujer que no solo sobrevivió, sino que escribió su propia justicia con la tinta más poderosa, la verdad grabada en su piel. El sol se ocultaba detrás de las montañas cuando Camila apareció en la plaza del pueblo, con la piel marcada, el rostro pintado de ceniza y la mirada fija en quienes la habían olvidado. Uno a uno, los hombres que alguna vez se burlaron de ella, que creyeron que su cuerpo y su silencio eran signo de sumisión,
sintieron el peso de su presencia como un trueno imparable. El primero en caer fue el alcalde, ese hombre que se había reído de sus lágrimas y la había condenado al ostracismo. Cuando la vio acercarse, sus pasos temblaron y sus palabras se quebraron, y terminó de rodillas, suplicando por un perdón que no llegaría. Luego vino el ganadero, dueño de tierras y de vidas, que había comprado el silencio de muchos con billetes manchados de poder. Camila no necesitó levantar la voz, su sola mirada fue suficiente para que el hombre sintiera el abismo de su culpa y se doblara ante ella. La plaza se llenó de murmullos y de ojos abiertos de par en par. Nadie podía creer que la mujer a la que habían enterrado viva, la que llamaban la fea, estaba ahora de pie, más fuerte y peligrosa que nunca. No era solo venganza, era justicia ancestral, la que se cobra con la fuerza del fuego y la paciencia de la tierra. Camila recorrió la plaza como un espíritu invencible, haciendo que cada uno entendiera que el silencio era un error que pagaría caro. Y cuando la última sombra cayó de rodillas, la mujer que todos habían subestimado alzó la voz por primera vez y dijo: «No olviden jamás quién soy, ni cómo la justicia encuentra su camino». La noche llegó como un manto oscuro que cubrió el pueblo, y en el centro de la plaza, una hoguera ardía con una furia que parecía devorar el cielo. Camila, de pie frente al fuego, observaba cómo las llamas danzaban, reflejando en su rostro la mezcla de dolor y poder que la había traído hasta ese momento. La hoguera no era solo madera quemándose, era el símbolo de todas las mentiras que la habían enterrado viva, de todas las cadenas invisibles que habían tratado de detenerla. En el calor del fuego, Camila lanzó al centro una vieja tela, la misma que había encontrado años atrás, aquella que guardaba el símbolo de su verdadero nombre. Las llamas la consumieron con rapidez, y con ella, todas las mentiras, los silencios cómplices, las traiciones escondidas entre rezos y sombras. Cada chispa que saltaba al aire era como un grito liberador, una promesa de que nada volvería a ser igual. Los habitantes del pueblo, que miraban desde la distancia, sintieron la transformación en el aire, ya no podían negar la verdad que ardía frente a ellos. La hoguera era justicia, era memoria viva, era el fuego sagrado que Camila había reclamado para sí misma. Y mientras las llamas crecían, la mujer que una vez fue enterrada bajo tierra y despreciada por su cuerpo, se convirtió en la llama que iluminaba la noche, la leyenda que nadie podría apagar. El viento arrastraba cenizas bajo un cielo estrellado cuando Camila se detuvo frente a un viejo roble, el mismo árbol que había visto en sus sueños y que parecía guardar todos sus secretos. Cerró los ojos y sintió el calor de la hoguera, aún latente en su piel, pero ahora ese fuego ardía en su interior, una llama que nadie podía apagar. «Mi nombre no es Camila», susurró, dejando que las palabras se mezclaran con el susurro del viento. «Mi verdadero nombre es fuego». En ese instante, una sensación poderosa la recorrió, como si las raíces de su alma se extendieran hacia el pasado y el futuro, conectándola con todas las mujeres que antes de ella habían caminado el mismo camino, guerreras nacidas de la tierra y del viento. Camila sintió que el peso de los años de humillación y silencio se desvanecía, reemplazado por la fuerza indómita de quien finalmente se reconoce a sí misma. El fuego no solo era destrucción, era creación, renacimiento y su esencia más pura. Su cuerpo, su historia y su espíritu habían sido forjados por ese mismo elemento, y ahora estaba lista para caminar con la certeza de que nada ni nadie podría borrarla. Su nombre, el verdadero, era una promesa de resistencia, de justicia y de poder. Mientras la brisa movía sus cabellos, la mujer que una vez fue enterrada viva, se convirtió en leyenda, en un fuego que nunca se apagaría. El pueblo que alguna vez se burló de ella, que la enterró como si fuera polvo invisible, ahora guardaba silencio. Camila, con su cuerpo firme y su mirada de fuego, había cambiado para siempre la historia que creyeron conocer. Ya no era la niña regordeta que escondía lágrimas y secretos bajo un manto de desprecios, era la mujer que había regresado para reclamar cada piedra, cada palabra,
cada injusticia. Sus pasos resonaban en las calles como tambores antiguos, recordando a todos que las leyendas no mueren ni se olvidan. Los hombres que la habían subestimado, los que pensaron que su silencio era sumisión, ahora se inclinaban ante ella, no por miedo, sino por respeto a la fuerza que emanaba de su alma. Camila había escrito su propia historia con la tinta indeleble del coraje y la verdad. Su cuerpo llevaba las marcas de la batalla, pero también la belleza de la resistencia. La voz de la hermana traidora, que una vez la humilló, ahora se ahogaba en el eco de su derrota, porque nadie se ríe de la leyenda que nació del fuego, la tierra y la sangre. Camila se convirtió en símbolo, en memoria viva, en la advertencia silenciosa que recorre los vientos y los pueblos, recordando que la justicia puede tardar, pero siempre llega. Y mientras las estrellas brillaban sobre el desierto, la mujer que una vez enterraron viva sonrió, porque sabía que su nombre, su verdadera identidad, era eternamente fuego.